keima kahung tai. Lunglhaisel a nakipana ho, nangho houpi ding le vil dingin, hingjing hatchungnung na Pathen u keima kahung e. Tahsa a hiche leiset kahung a, eikilemna sangin tunin lhagao a kahung vilna a, kangailut kachate nanghon neilemnau le neivahchaina ho kakipana asang joi. Hijeh chun tahsa dan a che ho dingin, tahsa dan a keima eina lamto hon alungsung uva hiche kipana ana chang thei pouvin, lhagao a lunggil a keima eina lamto ho dingin vang, lunggil tah a keima suh lunglhaina, keima lamtona nanei thei tauve. Mi hampha nahiuve. Tahsa eimu a, eitahsan ho sangin, lhagao a kahung vil a, mulouva eitahsan ho mi hampha jo nahiuve. Ajeh chu mulouva tahsan ho achan diu alen joi. Tunia nangho dinga kagonpeh hi, tunia ding keu ahipon, jing le thai a ding keu ahipon, tonsot a nakipana diu le nalungmonna diu keiman kagonpeh a, kangailut, kadeilhen chate nahiuve. Keiman hilai mun hi nangho dinga kalhenpeh nahiuvin. Chulai mun hi keiman nangho dinga mun thenga kalhenpehna mun chu ahin. Nangho dinga chulai muna kona hi tahsa le lhagao a phattheina nadon theina diu le phattheina nachan theina diuva, keiman hi chulai mun kalhenpehna mun u chu ahi. Tahsa go hilouva, tahsa lam sanga jong lhagao lama phattheina nachan theina diuva, chulai mun thenga keiman kana lhenpeh nahiuvin. Chulai muna kona kaphatthei chang ding nahiuve. Tun nahon thu kidang najah tengule lunghem hih uvin. Vannoi thilsoh ipi soh jongle nangho lungkham hih uvin. Ajeh chu hiche vannoi a ipi thilsoh jongle ka-o ja a, keia kona lungmonna chang kachate nahi tauve. Hijeh chun hiche vannoi thilsoh ipi ging jongle nangho lungkhamna, lunggimna nanei tapouve. Hiche leiset miten vang hiti ho chu kisah boipi uva, mathah ji ahiuve. Nangho vang ka-o ja a lungmong a kachate nahi tauve. Hiche lungmonna keia kona nachan u hi, chan phatah mantam tah chu ahitai. Hijeh chun koi hile cha hina kihet louva, vah mang a chun chang thei pontin. Nangho kachate, kangailut kadeilhen tia, kachate tia kalhendoh kachate nahi tauvin. Hijeh chun hiche lungmonna keia kona chang nahiuve. Veuvin, hiche thil ho hi, thil khat chu aum teng ahile, agong le akipatna um ahin, thil khat chu akichai ding tengle, agong le atong um ahi. Tunin nahon najah thil ho hi, hiche hi akichaina hipontin, akipat tilna le akipanpan ahi bouve. Ahin nangho kachate vang, kalhadai lim noiya, kalhadai lim noiya kakhu a, kavantil ho kangasah a, kavantil ho kangasah a, Nangho natongkha diu le nasukha diu umlou a, keiman bittah a nangho chunga navengtup diu le naumpi diuvin keiman vantil theng ho, Michael vantil theng kakoipeh nahiuve. Ajeh chu hiche thil ho hi hung soh ding ahitah jeh in, keiman navengbit diuvin keiman kakoipeh nahiuve. Hijeh chun keiman vannoi dia kapeh kathu a jong kasutsa le kanapehsa ahitan, hiche thil ho hung lhung ding tahsa kalhen kamiten hiche thohgimna ho hin thoh diu hi, hiche hi akipatna le abul ahi nalai bouve. Ajeh chu hiche thil hi keima Hatchungnung Pathen achung uva kakitepna sa ahi bouve. Ahin nangho vang lhagao va kalhen le kangailut kachate, hiche ho hi nathoh lou diu. Keiman napa uvin ngailutna a keiman kakou le ka-opkhum nahi jeh uvin, kakhu le ka-opkhum nahi jeh uvin, ngailutna a kapatna, ngailutna a kahuhdoh ding nahiuve. Mi hampha nahiuve. Mi hampha chungnung nahiuve. Nangho mi hampha chungnung nahiuve. Hiche leiset a ahing lai changa kavantil theng hon ajan le umkhalou, keiman nangho ngailutna kalhen nikho a pat a kavantil hon nangho a dinga kisalal le najan le uva keiman kakoipeh nahitauve. Hiche hi khang thusim a jong ana umkha nailou. Vannoi thusim a jong umkha nailou. Akhang akhang a jong um kit talou ding. Kangailut kachate dia bou kagon thil ahi bouve. Koima jong kape khapon. Mihem khat tou ajen le ding le asasah le dingin kavantil kakoi khapon. Nangho kangailut kachate nahi jal uva kakoipeh nahiuve. Tuni najah u aw hi tangpon tin, atonsot na najah jing diu. Napau hingjing Pathen ngailutna aw tonsot na najah jing diu kangailutna aw ahi bouve. Tonsot na nakichin jing diu. Hiche lungmonna thuguh chu keima nangho a kaum. Hiche lungmonna chu nachan u ahi. Hiche chu tonsot geiya nakichin diu keima lunglam ahi. Tunin nangho atahsan lou ho ana ngaiphauvin. Keima hingjing hatchungnung Pathen kiti hi mihem dan le mihem thua hetpeh a chon ngailou, mihem lungti dan le mihem kipasah a, mihem dan a chon ngailou, mihem dan le Diabol dan sumang thah ding le keima dan bou, ngailutna bou tung dinga hung hingjing hatchungnung na Pathen u kahi. Nanghon nasei uvin, najui pouvin, nanghon naphong uvin, aga namu pouvin, nanghon natao uvin, nalungsung u keiman kamuchen pon. Ajeh chu lungtho neiya tao nangho keiman donbut pong kating. Nangho akilomthu le danthu, hiche nangho akilomthu le danthu, hiche ho chu abulhing lou ding jeh in, keiman ngailutna a, cross a, thisan a kalhehsa hitalou ham? Nanghon keima lunghol tah sangin, keima danthu in nangho dan nakisemthu chu najui jouvin, keiman nangho nadong vinge. Hoiche ham naga u? Hoiche ham naga u? Hoiche ham naga u? Nangho neh thei ding ima gadoh pon. Pah vang napah uvin. Neh thei ding imacha naga pouvin. Hichu akilom a Hichu akilom a vet dingin nahing uvin. Nangho atah a hinga neh ding kelngoi hon anei pouvin. Nangho napah uvin. Ga louvin napul lha ji tauve. Tunin hoiche ham aneh ding? Hung uvin keitoh kihou ute. Nangho Diabol lungpu a, mihem dan le mihem kou thu a gel ho, nakisih nau hung san teng le keiman kahin nuisat a. Hiche nikho teng chule keiman nuijatna le totna kahin lha ding ahi bouve. Tun nanghon kachung uva imacha aumpon. Kakeng le kalu le kakhut le kamit kasam achat thei nalaijin, kalemna jong imacha aumpoi natiuvin. Nangho kilungmonsah in hiche kachoi hi hingjing hatchungnung Pathen thu chu hilou ham nati nalai uvin. Ahi, nangho um hilouvin, nanghon kathu nakisonpiu ahi bouve. Nangho sunga ima aumpoi. Ahin hiche hatchungnung Pathen ahile, iti dana hitia hi um thei nalai kahim natiuvin, kisuhkhahna, lemna imacha kaneipoi nati nalai uve. Nanghon natahsan uva, nanghon nagel pau hiche khu Diabol ahi nati pau chu, nangho gel pa chu hileng, hiche nagel bang chat uva chu nangho chunga chu ding ahi. Ahin tunin keima vang napau, keima vang hi ngailutna dima, ngailutna bouva, achate vekol a, amanthah ding phal lou. Ngailu jing, hingjing hatchungnung na Pathen u kahi bouve. Ahin hiche nikho hi keiman nangho dinga kakoi ahi. Nangho sumang ding le sugam dinga keima hung kahipon. Nangho ngailutna navil diu le nalhonpi diuva keima hung jo kahi. Ahin ngai uvin. Hiche kangailutna kakouna o najah sung uva hi, keiman kalhen kachan ahi jeh uvin. Nangho atahsan le tahsan lou kikah a nachung uva natong ponge. Ahin hiche nikho hi, kavil nikho hi hung bei intin, hiche nikho chu, hiche nikho kahung vil lou nikho teng le, nangho natoh dan chung cheh u le, nangho keima douna a napao kam ho chu gu a hung kile ding nachung uva chu ding ahi bouve. Hijeh chun keiman nangho ngailutna kavilna nikho hi ngailutna a kamolso ding. Ahin hiche chulai a atahsan le aja ho dinga huhhingna hintin. Ahin keima douna le keima dehna jenga thusei ho dinga thil ima jouse hi nagal u hiding ahi. Nalupkhompi naji jong nagal hintin. Na insung mi, nanu napa jeng jong nagal a hung pang intin. Namu naloi phatah jong nadou dingin hung kisan tin. Him le thal jengin jong nangma lam in ngan tin. Thil ijakai nangma dou a hung pang ding ahi. Ajeh chu hingjing hatchungnung, ima jouse chunga thanei chungnung na Pathen u, keima douna a lung naputna, keima neideh tah jeh in, thil ijakai hi nangma dou dingin lanna a hung pang ding ahi. Hiche chu hung lhungvah ding ahi. Hiche nikho chu hung lhungvah ding ahi. Ahin nang dingin thina chu tep jing pon natin. Thina chu natevah lou ding ahi. Hiche jouse nadou a, nadou a hung pang a, nahung kihetdoh nikho teng le, hiche nikho chu nahinkho beini hiding ahi. Ahin, chu nanga dingin phat aum tapon. Nanga dingin kamuna jong phat aum tapon. Nanga dingin achaina ni hiding ahi. Ahin tunin ngailut kakou nahi. Hiche nikho sunga hi keima o ja a sang tapou chun, hiche vannoi thil hoa kona jong hi, hiche vannoi thilsoh hoa kona jong hi, keiman katohkhahsah lou ding ahi. Veuvin, leng jouse alu atung uvin, adingdoh uvin, koiham eidou ngam dinga tin, leng jouse alu atung sang uvin, akihanla to cheh gam tauve. Ahin, hiche, nangho vang lungkham hih uvin, boi hih uvin. Ajeh chu nangho hi hiche leiset a mi nahi tapouvin, van mi nahi tauvin. Ajeh chu hiche leiset thil hoa kona hi napau keiman natohkhahsah pouving kate. Nahamphatnau, nakihetnu alhom behseh e. Na hamphatnau hi hiche leiset thil ho jong, hiche leiset thil ho jouse le thilsem jouse sanga na hamphatna thu hi alen jon, amantam jo e. Hijeh chun vannoiya kona kakhandoh nahi tauve. Hiche leiya penga cha sim nahi tapouve. Cha sim nahi tapouvin. Vanmuna vanlal touna atouva hingjing hatchungnung Pathen chate nahi tauve. Mihem dingin kingai leu chun lungkhamna, hesohna, gentheina, gimna, lengvaina nachup diu ahin, ahin, keima napauvin vang, nangho a kipana tailou, lungmonna tailou, keiman nangho kadalhah peh pouvin, nangho kachate atonsotna, hiche kipana hi atonsotna nangho a kakoipeh chu nahiuve. Veuvin, leiset leng ho jouse akiling tauvin, leiset kolning li jong, leiset kolning li jong choling hung hitan tin, leiset hi lumletna hung um intin, hinla kachate nangho vang ka angsunga hiche gim gentheina ho, hesohna ho, thohlou le helouva na um diu ahi. Ajeh chu hiche chunga thanei chu keima napau, hingjing hatchungnung na Pathen u keima kahi bouve. Veuvin, nangho nam mite keiman kahoupi nahiuve. Ching kisa a, ahetna a kisong ho hoiya um gam hitauvam? Nahetna ho chun hoichan akhokhel ham? Van le leiset khokhel a hetna le chihna neipa, hingjing hatchungnung na Pathen u nabel phat u hitalou ham? Nachihnau, nathepnau, nahetnauva nadin nalai diu ham? Nangho hetna le chihna nakisonnau chu keima panlouna a mi noise le chutpha a napanna diu ahi bouve. Tun jong nangho a ipi um am? Um ponte. Um ponte. Ajeh chu tua nangho dokhang chunga tou kachate, nangho bou kahetpeh nahiuvin. Keima panna lou, keima jaona louva, tahsa a chihna kisong ho, nangho kahetpeh lou nahi jeh uvin chal pontin. Ahin nangho kadokhang sunga tou kachate, nangho vang Kahetpeh uve. Ajeh chu ka o najauvin, nanghon kathupeh ho nanit uvin, ka o nakisan uvin, ka o nakisan uvin, hiche jeh chun keiman tahsa thua nachihna ho hi keiman, keima kajao pon, keiman kahetpeh pon. Nahouhil le nalhacha hon keiho taona a kona thil hi machal ding ahi tin, nangho mihem kinepna le nangho mihem lung kisuhtona a chun lheplhah in naum tauve. Ahin, natung diu le nape diu pa keima neidalhauvin, neichopkan tah jeh uvin, hiche tahsa thila nakisuhboina ho hi khatcha machal ponte. Ahin, dokang chunga kathupeh nit le ka o ja ho, nangho vang mi hampha nahiuve. Mi hampha chungnung nahiuve. Nangho vang kei kahetpeh in, keiman kahetpeh in. Chujeh chun tahsa thil vang keiman kahetpeh pon. Nangho ka o ja ho, lhagao va kathupeh nit ho, nangho vang veuvin, namachal uvin. Ajeh chu van gou nanei tauve. Tahsa thila keima panna lou le keima jaona louva tong ho vang, hoiche ham nagao, hoiche ham naphudoh u, nangho sungkah bou dinga nakilhamon uvin. Ahin, natohgon uva imacha amachal pon. Ajeh chu keiman kahetpeh pon. Ahin, tuni lhagao va ka o ja kachate nangho vang keiman thusima kija khalou, vantil ho keiman kakoipeh tan. Khang thusima kon kija khalou, akhang akhanga jong um kit talou ding. Hiche nangho nachan u hi namachal nau le keima lung natoh khah nau, hiche lhagao va kaumpi le kalhonpi nau, namachal nau, keia kona phattheina chan nau ahi bouve. Tun nangho tahsa thila kona lolhinna ngaichauvin, ahin, koin apeh ding ham, apeh thei ding pa nanghon nahepouve. Ahin nangho lhagao va ngaicha ho vang mi hampha nahiuve. Ajeh chu nangho natoh gao nahin kineh diu ahin, nanghon natoh man u nahin kisan tei diu ahi. Ajeh chu nangho kakouna najauvin, keima thupeh bangin nachon tah jeh uvin, keiman hiche leiset a jong phatthei kahin boh ding, van muna jong nachan diu keiman kakoisa ahitai. Nangho ka o ja le jalou, nalolhin nau le nalosap nau akikhih dan hiche chu aphotchetna ahi bouve. Tun nangho lungmon le lhamonna thua kathua kahoupina, Thessalonica nina 3 nasim lhau ngai. Thessalonica nina bung 3. Keiho neitaopi un. Sopite, tukalse vang nangho lah a banga Pakai thu hi gangtah a seiphonga choiatna aumna din, keiho dingin neitao kop jingun. Chujongle mihon atahsan soh lou lai jeh un, mihem gilou le engse hoa kona kahoidoh theina diuvin jong neitao kop jing uvin. Pakai chu tahsan umtah ahin, aman naphutdet untin, agiloupa kona nachingtup jing nauvinte, nachingtup jing nauvinte. Pakai jal a nangho kaginchat jeh uva natoh ngai bang, natoh jing na diuva thu kapeh nahiuve. Nalungthim u chu Pathen ngailutna le Christa thohhatna lama Pakaiyin kaihoi hen. Sopite, sopi koi hile, aka le aka louva chon, keiho hilchahna toh kitoh a chon lou mi jouse chu nakiloikhompi louna diuva, Pakai Jesu Christa min pana thu kapeh nahiuve. Nakom uva tong louva kaum lou u, keiho umchan itobanga najop u nanghon naheuve. Koima an man beiyin kane pouvin, nangho koimacha pohgih kahi khah louna diuvin, gimgenthei hahsa thoh in sun le janin na katong uve. Thuneina kanei lou jeh u ahipoi. Keiho umchan najom theina diuva, nangho vetsahna monga kabol u ahibouve. Ijeh inem itile, i umkhom pet uva, koi hile natong nom lou chu, an jong nehsah lou dia nangho thu kapehsau ahitai. Ahinla nalah uva konkhat aka le aka louva chon natong louva, mi sinmo le beh thu kajauve. Hitobang miho hin thipbehcha na akitoh uva, an akineh diuva, Pakai Jesu Christa min pana thu kapeh uva, katilkhou u ahi. Sopite, nangho vang thilpha bolnan chimtih neilou jenun. Hiche lekha thot a keiho thu ngailou chu nanghon melchih unlang, thu ngailou chu nanghon melchih unlang, ajachatna diu kivoppi dauvin. Hijongle melma banga bol louvin, sopi bangin hilchah jouvin. Chamna bulpi Pakaiyin imalam jouse le ijakaiya chamna napeu hen. Pakaiyin nabonchauvin umpiu hen. Hiche salam hi keima Paul khutna hung kon lekhathot jousea melchihna hitia hi kasut ji ahi. I Pakaiu Jesu Christa lungsetnan nabonchauvin umpiu hen. Nangho lhamonna dinga kahoupina, Philippi nina nasim lhau ngai. Philippi nina, Christa kineosah le choisanga aum. Christa toh hingkhomna ahi kitilkhouna aum dia haldoh theina, ngailut aum dia, lhagaova kiloikhomna aum dia, dipdam le kilainatpina aum ding le kakipana hi suhcham kimun, lungthim kithakhat in, ngailutna chu neicheh in, thu khat kisauvin, lungkhat hiuvin, moham hoitho le kiletsah mana imacha bol louvin, lungnem hiu chan khat in khat chu ama sanga phajoh a gelcheh hiuvin. Koiman ama changseh ding mai gel louvin, midang ding jong gelkhoh cheh hiuvin. Jesu Christa sunga cheng lungput chu nangho sunggila jong cheng ding ahi. Aman Pathen lim le mel aput jing jing vangin, pumhatna Pathen toh kibah ding agel naisaipoi. Ama chamtah in keuhelin akilhan, sohlim le mel akivon jon, mihem khat bangin ahung umin, mihem bangin mihem melin ahung kilah in, thina chan geiyin achamtah in akineosah in, thingpela thina chan geiyin thun anunge. Hijeh a chu Pathen in ama chu mun sangpen chungvuma akhan sanga, min jouse sanga minthang pen apeh ahin, hijeh a chu van le leiset chule leiset noiya cheng jousen dilsuh a Jesu mina chibai aboh diu, chule lei jousen Pa Pathen loupina dinga Jesu Christa chu Pakai tia aphondoh cheh diu ahi. Vah tampi banga vannoiya vah ding. Hiti ahijeh chun kadeitah te, seina ngai jing bang uvin, keima um pet maiya hilouvin, tu kaumlou pet jengin jong kicha cheh in, kithing thingin, huhhingna channau molsona dingin natong un. Ijeh inem itile alung nachim ding deichatna le tohnomna dinga nasung uva natong chu Pathen mama ahibouve. Ima jouse phunchel louhel le kinelbou tam louhelin bol un. Chutia chu hiche khanglamvai le vahkoi ho lah a hi nolna bei le themmona neilou, themmona bei Pathen chate nahiuva, vannoiya nisa banga navah theina diuvin, amaho chu hinna thu seipeh un. Chutile Christa nikho teng kisonna a kanei thei a, kagimna le kacholna chengse hi mo ahilou jeh kichen ding ahi. Natahsan jal uva Pathen a thilpeh le natohna a hin kahina thisan hi kisunglha hen. Jongle, kisunglha hel jongle, kakipah in nabonchauva chunga kakitaipi uve. Hitichun kipah unlang, kei jong neikipapi uvin. Timothy le Epaphroditus. Nachungchang thu kajah teng, kitilkhouna kanei theina dinga, naheng uva. Apatai. Labu 27. Nasim lhah u ngai. Nanampi diuva. Labu 27. Athupi, vahchoiya taona. Pakai hi kameivah le eihuhhing ahin, imacha kagingpoi. Tijatna changsea Pakaiyin eihuhdoh tai. Kicha kit taponge, migilou ten einokhuma, eithagot vangun, akipal uvin, alhu tauve. Sepai hon khat in eium u jongle, kicha dih ponge. Melmaten eidelkhum jongle, Pathen a kingai jing nange. Pakaiya thil khat seh kangeh in, hiche thil khat kadei chu, kahinkhoa ahouin a chen ding, aphatna kidangsa a ama kipuisah ding ahi. Hahsat teng aman eisel intin, ahouin sunga mongtah a eikoi a, songpi chunga eikhandoh ding ahi. Hitia hi kavela um kamelmate kajo a, ahouin sunga kipa o thongin kilhei ingting, Pakai vahchoi la sange. Kakouna ngaiyin Pakai, khoto tah in neihouvin, kalungthima hungun, neihouvun, nati teng, Pakai kahunge, kisel hih in, kati ji e. Neilunghan dan, neidelmang hih in, neidelmang hih in, nalhacha, eipanpi nang nahin, neidalhan, neidonda hih in. O Pathen, eihuhhingpa, kanu le kapan eidalha jongle, Pakaiyin eiching nante. Nalampi neihilin Pakai, kamelma atame, lampheiya neipuijin, jouthua eithutoh, eihutot midelkhum, kamelmate kichepna din neidalha hih in. Mihing gamsunga Pakai phatna kamu ding kahe. Koima naham ji hih uvin. Pakaiya kingaiyin, tahsanin, Lunglha hih in, ahi, Pakai kingaiyin, Pakai a kingaiyin. Ngailutna nangho kalhonpina le kahoupina thuchang ahin. Isaiah 43, 43. Nasim lhau ngai. Isaiah 43. 43. 43. 43. Nasim lhau ngai. Isaiah 43, athupi, Pathen in amite huhdoh ateppi. Vo Israel, nasempa Pakai in aseiye, kicha hih in, nahuhhing nange, kaminpu keiya nahi, twithuh lai pal jongle chun, nalhonpi jing nange. Nagim hesoh nan, najo tho dih pontin, meilhum sung jotpa jongle chun, nakadih ponte. Nathoh gentheina maha umden lou ding ahi. Keima Pakai na Pathen kahin, nahuhhing ji Israel Pathen theng kahi. Nazalen nadin Egypt katohdoh tan, nang khelin Sudan le Seba kapetai. Nang hinsunan namtin vaipi pedoh tange. Ka it behseh jinge. Ka ngailut jeh hin jabolna chansah nange. Kicha hih in ka umpi nai. Gamlatah nisolam le nilhum lama pat namite in lama hinpui nange. Sahlam miten namite alhadoh a, lhanglamin ahendan lou diuvin sei nange. Vannoi kolkimvel gamlatah tah a konin kamite hung kile kit tauhen. Kamite ahiuvin, eivah dia kasem ahiuve, ati. Pathen in aseijin, thutanna phunga kamite koulut un. Mit anei vangun kho amu pouve, nakhang anei vanguvin kho aja pouve. Kholchilna muna namtin vaipi koulut un. A Pathen u hoipen in khonung thu asei thei em? Hoipen chun tua thilsoh ding asei masah thei em? Hiche Pathen te hin adih jiu hettohsahna phong uhen. Thudih asei u photchetna peuhen. Israel mite kei dia sakhi nahiuve. Kalhacha dia kalhensa nahi. Nei hetchetna, nei tahsan ding Pathen theng kahi, naphotchet ding ahi. Um jong um khalou, um jong hung umlou ding ahi. Kei tilou Pathen dang aumpon, um jong um khalou, um jong umlou ding ahi. Kei bou Pakai chu kahin, kei bou nahuhhing jou kahi. Thil hung soh ding kasei masan, ahung soh teng kahung panpi jie. Pathen dangin hitobang abol khapoi. Kei dia ahettoh nangho nahiuve, ahettoh nangho nahiuve. Keima Pathen kahin, kahi jing ding ahi. Kathahatna kona jamdoh ding koimacha jong aumpoi. Kabolsa khel thei ding jong aumpoi, ati. Israel Pathen theng nahuhhing Pakaiyin, nahuhhing din Babylon dou ding sepai sol ingting, akulpiu kelkot gol jouse katumboh ding, amite kipa ogin, ka ogina kaheidoh ding ahi. Keima Pakai na Pathen theng u kahi, kasemsa nahi Israel, nalengpa kahi, ati. Pakai in twikhanglen a lamlen asemin, twihat lah a lamlen agoldoh e. Sepai hon tamtah chu anolut in, kangtalai a kitol sepai le sakolte adellut e. Twi lah a alhalut jel un, athoukit tapouvin, khoilu thaomei kimutmit abang tauve. Ahivangin Pakai in aseiyin, thusim luisan kingaidauvin, thilsohsa chu lungmonpi dauvin, thilthah kabol got hi kilhit jouvin. Ahung soh tai, tun mutauvin nate. Gammang laiya lamlen seming ting, twi don ding napeuvinge. Gamsan jong eijauvin tin, kalhenchom mite don dia, nelgo lah a luidung kalonsah teng, kamkeite le va-ong sangten jong eivahchoi ding ahi. Amaho hi kei dia kasemsa mite ahiuvin, kei vahchoina la asah diu ahi, ati. Pakai chun aseiyin, ahinla Israel in neitheichim tauve, neihou tapouve, neitheichim tauve, neihou tapouve. Kelngoi pumgo kilhaina neipe pouvin, kilhaina thilton neijabol tapouve. Thilpeh ngeh a chung gihsah kahipon, gimnamtui thumthum jong kahipoi. Gimnamtui la neichohpeh pouvin, naganthao sathaovin jong neivah pouve. Nachonsetnau joh pohgih in neipeuvin, thil dihlou nabol un neicholsah tauve. Hijongle kei hi nachonsetnau ngaidam ji Pathen kahin, hiche jong hi kei kikhohsah jeh a kabol ahi. Nachonsetnau phu nachung uva laponge. Thutanna phung jon ute, nahet nomnau hin choi un, nahet nomnau hin choi un. Nachung thu kisei un lang, nadih namo u phongdoh un. Photoh un, napului pen u la achonsen, nalamkai jouseu kei dounan achonse. Navaihomteuvin kamun theng asuboh ui. Hijeh chun Israel manthahna kalhut khumin, kamite nahna chu mi engbola kaumsah e, ati. Nangho kalhonpi le ngailutna thua kaumpina, kahoupina ahi. Nangho lungmonna le kipana kakoipeh jing ding nahiuve. Naja tauvin, keiman kahoidoh a, kakhut banjet lama, kabanjet lama kakaihoi ding kalhendoh kachate nahiuve. Tun namelmateu kihanlho a, tun namelmateu kihanlho a, natildoh pau chu hoiya um hitam? Nahon kamun thenga nachut pha tauvin. Nangho kengtodap noiya chutpha sah in keiman kanei tan. Tun ahansan nau hoiya um hitam? Athisan son u lungchang u hoiya um hitam? Hiche abel pau le atildoh pau chu keiman nangho khut a kakoi tan. Hijeh chun tuhin ahansan nau le athisan so ngam nau alungchang a um tapon. Ven, keiman kana seisa hin. Namelmateu hi nasoh uva hung pang intin. Amaho chunga avaihompi pau jong bohkhup a nangho noiya hung kun ding ahi. Keiman kana seisa hilou ham? Tun thisan so ngamna le nangho suhgamna lungchang chu amahon anei tapon. Tun hiche sang chun nangho maiya kona, nangho lunghol a hung kisah lal ding joh lungput anei jo tai. Ven, hichu soh hinkho hilou ham? Tun nangho hi keiman tahsa guh hilou, lhagao tahsa a kakou nau aphotchetna ahi. Hichu abelpau keiman nangho khut a chotpha kakoi tah jeh in, hiche abelpi pupau, muthim natongpa, abelpau nangho chotpha kakoi tah jeh in, hiche atildoh pau nangho khut a um tah jeh in, amaho a hansan le thisan songamna alungchang uva um tapon. Veuvin, lhagao chu suhmit ahi tengle tahsan ipi abol ding ham? Tun hiche abelpi pupau, abelpi pupau, nanghon lhagao a nasuhmit tah jeh uvin, tahsa hansan nau le thisan songapchatna lungchang a hansan nau chun tha anei tapon. Veuvin, keiman hiche hung lhung ding jong hi kana seisa ahi. Namelmapau nangho noiya hung kun ding ahi ti keiman kana seisa ahi. Tun tahsa mutah in vang abol pon, alunggel tah a vang abol ahitai. Hijong ahi ma ahitai. Ajeh chu akisonpi diu Pathen u aholmo tauvin. Apanpi thei diu hoiya um hitam tin ahol uvin, aholmo tauvin. Ajeh chu hol uvin tin, mu pouvinte. Kithoi un tin, hin donbut taponte. Ahin natoh helin thisan in kithoi jongle, a Pathen uvin hin donbut taponte. Ajeh chu tuni nabel u hatchungnung na Pathen u hi Daniel Pathen kahin, Abraham Pathen kahin, Elijah Pathen kahin, mi maiya kun ngailou kahin, Pathen dang aumpon, keima tailou Pathen dang aumpoi. Tunin Elijah molpho sah lou bangin, nangho jong keiman kadinpi jing ding nahiuve. Ahin nangho nathal long u aging tapon, namelmateuvin nadou tapouvin, thilgim neiho naja tapouvin. Hijeh chun nanghon keima douna le keima lanna nganin, nangho gal keiman kasuthip tan. Namelmateu jong ading ngam tapouvin. Veuvin, keima angsunga kavantil ten aumpi a, avena asasa kachate chu koiham adou ngam ding? Koiham akipan ngam ding? Kei ipi bahkai ham, ipi sahang ham, koiham akipan ngam ding? Hijeh chun keiman nagal u kasuthip peh tan, thalgin ho, thilgim nei ho naja tapouvin. Hiche phat chun keima dehna le douna in thu nalhauvin, naphat u namang kit tauve. Ahin nalungtah nau hin, Nangho nasuhgenthei bep diu hin, nalungtah nau hin, nasuhgim u ahitai. Ven. Tun keiman nangho dou ding le nangho lang dinga keiman kaseisa hilou ham? Koima chanam kipat da ham? Alung uvin, agel jiuvin, alungsung uva, lungchanga, hansanna a, kipat ngamna tahtah anei ji pouve. Ajeh chu nadinpiu, naumpi jingu, hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega, keima kahi bouve. Tun nangho kachate vang, hiche hi kavailhah nahiuve. Tahsa thil, tahsa thil dei ngaichatna hin kisaboi tahih uvin. Ajeh chu vannoi leiset hi ahoina toh mangthah ding ahi. Tun jong akipan ahitan, hung jong hung lhung vah tante. Ahin, keima thupeh le keima dei banga chonho dinga tonsotna gou mang talou ding, tonsotna hichu gucha hon aguh theilou u, aset theilouna muna chu nagou khol jo diuvin, keiman nangho kangailutna a kakou, kalhen, kachate nahiuve. Tun tahsa lungpu le, hiche tahsa lung ngaichat le, hiche leiset thil gou khol ding ngaito ho dingin, lungjinna kipan intin, vana gou khol ho nangho dingin vang nakipana nikho nai ding ahin. Hichu hung lhung vah ding ahitan. Ahin, nangho a genthei hesohna, hiche gentheina ho hi nangho chungin keiman kakoi pon. Nangho hi hiche vannoi mi le vannoi a kona nahi tapouvin, van Pathen, hingjing hatchungnung Pathen chate nahi tauve. Nangho a lungmonna le kipana keiman kakoipeh nahiuve. Tun nangho kisaboi hih uvin, namakho diuvin jong boi hih uvin. Keiman ijakai gonsa kakoi ahitan. Tun napanlahna ho hi keiman aphat phat cha nasuhdimpeh uving kating. Hiche phattheina a kalundimsah ding nahiuve. Ahin, nangho hi kei dinga kalhenchom kachate nahi tauve. Kipah jing uvin, thanom jing uvin. Ajeh chu napanlahnau hi napau keiman kakipapi in, kahetpi in, keiman lunglhaina chate tia sah nahi tauve. Veuvin. Namtin chunga le. Leng khat in ka koma taona athumin, hiche hi taona athumin, hiche hi nangma bou naja ngai e. Tun keiman ka ngailutna aw ja a ka houpina, ka ngailut ka chate ho ja dinga, nangho vang mi hampha nahi uve. Vannoi leiset kilumlet hen lang, kol ning li chanin boi jongle nangho na ka kha pouvin tin, hichun na sep kha pouvin te, hijeh chun keiman ka lhantum le ka opkhum a, ka lhaving noija ka koi ka chate chu nangho chunga natong kha dinga thil imacha keiman ka gong poi, koi jong ka koi poi. Ajeh chu hiche leiset mihem nahi tapouvin, vana chate nahi tauve. Mi hampha nahi uve. Na houpi ding vantil theng keiman hin sol nange. Hichun nan seipeh ding ahi. Hiche choma nangma ding hin tun ka ngailut ka chate ho ka houpina, ka kouna ja, ka aw ja a ka chate ho ka houpina. Mi hampha chungnung nahi uve. Keiman ka mi Israel te ka lhen dingin jong soh le sel a kona ka koudoh a, keiman ka tepna gam ka losah hilou ham? Tunin nangho lhagao a kona ka kouvin, ka vilin, tahsa jong keiman ka kouvin, ka huhdoh in, ahin, tunin nangho ka aw ja ho hi mi hampha nahi uve. Ajeh chu hiche tahsa thil a ka kou sangin lhagao a ka kou a ka aw ja ho mi hampha nahi uve. Ajeh chu tahsa chu ima ahipon, lhagao chun ka aw jah tengle tahsa chu adamsa ahi. Veuvin, hiche photchetna chu ka mi Israel te amaho tahsa ka lhen ahiuvin, thisan a kana lhen ahin, tahsa ka lhen mite chun lhagao a ka aw jah theilou tengle atahsau jong ka suhmang ji hilou ham? Tun nangho vang ka ngailut ka chate lhagao a ka kou nahi jeh uvin, na lhagao u ngailut jeh in tahsa ka sumang thei pon, na lhagao u jong ka sumang thei pon. Tahsa ka lhen hileu chun tunin na thisan u hi long intin, long inte. Ahin, hiche chu keiman ka phal pon, lhagao a ka lhen nahi jeh uvin, ani in keiman ka huhdoh tai. Tun, nangho, hiche thina kiti nangho chunga tha anei tapon, thina kitin na chung uva gu nei taponte. Ajeh chu thina khel a galjoupa, thina a kona thoudohpa, hingjing hatchungnung na Pathen u nakisan uvin, a-o najah tah jeh uvin, hiche Thina kiti chun nachung uva avelin tha anei talou ding ahi. Ajeh chu hingjing hatchungnungna Pathen un Alpha le Omega, atonsotna hingjing hatchungnungna Pathen un thina a kona nakaithou pauvin, naumpi jing u ahitai. Mi hampha nahiuve. Vannoi mite dingin, vannoi mite, vannoi mite la namte bou hipon, nangho nam sunga jong tahsa thil le ka o jalou ho dingin vannoi thil hi kichatna le beidonna jeng ahin. Ahin nangho kachate din, hiche thil ho hi nangho dingin kipana le lungmonna joh achang tai. Ajeh chu, hiche thil ho khun nakah talou diu. Hichu nangho nasung uva umpa, hiche atheng chun nangho nahetsah uvin, lungmonna le kipana joh in nanei joh u ahitai. Nangho vang kipah jing uvin. Nangho thangvahna le vahchoina in keima lung nasukha uvin, neisulunglhai uvin. Hijeh chun nangho nam mite, keima nangho na-o le nalolu kot kahonpeh a, hiche chu keima neivahchoina chimlou diu. Atonsotna vahchoi la kichat lou ding. Hiche phattheina chu kakoipeh ahitai. Kahonpeh jing ding nahiuve. Ajeh chu hiche leikiu bou hipontin, van muna chun keiman kaseisah ahin, keima vahchoi la tanglou ding, nakam uva jong kichat lou ding ahi. Tunin nangho kichatna neiho kigel phauvin. Keima o jalou le nakolvu a vubut lou ho, nangho kichatna nanei jiu ahibouve. Nanghon kachaten vang hiche kichatna chu nanei pouvin, thil imacha hung lhung ding kicha lou hela nadinpiu hi hingjing hatchungnungna Pathen u, keima Alpha le Omega, hatchungnungna Pau keiman kadinpina photchetna ahibouve. Hijeh a chun nakipanau, nalungmonnau atonsot geiyin umjing tahen. Keima kaumpi jing ding nahiuvin, dalha pong kating, keiman nahung vil jing nauvinge. O Israel, nangman vang nahuhhingpu nakisan pon, ahin tuni nang khela lhagaova keima cha tia nam khat Katungdoh ta. Nadalha pouving kating. Keiman nahin vil kit nauvinge. Keiman chihettohsah dinga kavantil theng Gabriel hin sol kit nange. Nakihoupi ding vantil theng, nangma kihoupi ding vantil theng khat kahin sol ding ahi. Hichu, ajeh chu keima mihem toh kakidonbut to jipon, nakidonbut to ding vantil theng khat kahin gonpeh ding nahi. Keima che tange. Hallelujah. Loupina lom lom e. Pathen thangvah khom utin, Pathen vahchoi la khat, Pathen thangvahna dingin lunggil tah in nasa khom utin, vel khat bou sao hitiuvin. Aban tengle ibonchauvin Pathen henga, hichan geiya Pathen in eingailut nau, kipa thu lungna chimset in Pathen henga kipa thu seiutin taona iman diu. Evangelist nu, Pathen lhacha nun chalanga taochaina ihung sempeh diu ahi. Bonchan imna mun cheh uva ding thei chan dingin Pathen janan thanom tah le Pathen aloupina, Pathen ivahchoi nau, Pathen lunglhaina pen ahi ti jao talhonin, Pathen ana vahchoi khom u hite.